Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddho sakkhittaṃ dhammo, buddho sakkhitassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Buddho sakkhittaṃ dhammo, saṅghasakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Buddho sakkhittaṃ dhammo, upekkhāsakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Buddho sakkhittaṃ dhammo, buddho sakkhittassa ca saṅghasakkhittassa ca dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Saṅghasakkhittaṃ dhammo, saṅghasakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Saṅghasakkhittaṃ dhammo, buddho sakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Saṅghasakkhittaṃ dhammo, upekkhāsakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Saṅghasakkhittaṃ dhammo, buddho sakkhittassa ca saṅghasakkhittassa ca dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsakkhittaṃ dhammo, upekkhāsakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsakkhittaṃ dhammo, buddho sakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsakkhittaṃ dhammo, saṅghasakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Upekkhāsakkhittaṃ dhammo, buddho sakkhittassa ca saṅghasakkhittassa ca dhammo, saraṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Buddho sakkhittaṃ ca saṅghasakkhittaṃ ca dhammo, buddho sakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Buddho sakkhittaṃ ca saṅghasakkhittaṃ ca dhammo, saṅghasakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, sacchikaṭṭhapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Buddho sakkhittaṃ ca saṅghasakkhittaṃ ca dhammo, upekkhāsakkhittassa dhammo, saraṇapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, kammapaccayena paccayo. Buddho saṅgho ca sāvakasaṅgho ca dhammo, buddho saṅgho ca sāvakasaṅgho ca dhammo, saraṇapocchena poccheyyo, sacittapocchena poccheyyo, upanissayapocchena poccheyyo, kammapocchena poccheyyo. Na hitaṃ ye sallañjana ramaṇena divato ye, na anuttare na samanuttare, na sacitte na aññamaññe, na nissaye na upanissaye, na pauricitte na paccacitte, na cīvare na kamme, na vipāke na āhāre, na indriye na jhāne, na magge na sampayutte na vippayutte, no atthiyā no natthiyā, no vigate no avigate, sabbattha sallajja poccanīyaṃ. Hitaṃ poccheyyaṇa ramaṇe dassana divato ye tassa, na anuttare na samanuttare, na upanissaye na pauricitte, na paccacitte na cīvare, na kamme na vipāke, na āhāre na indriye, na jhāne na magge, na vippayutte no natthiye no vigate, sabbattha tassa anuloma poccanīyaṃ. Na hitaṃ poccheyya ramaṇe sallajja divato ye anuttare samanuttare sallajja, sacitte tassa aññamaññe tassa, nissaye tassa upanissaye sallajja, cīvare tassa kamme sallajja, vipāke tassa āhāre tassa, indriye tassa jhāne tassa, magge tassa sampayutte tassa, atthiyā tassa natthiye sallajja, vigate sallajja avigate tassa, poccanīyānulomaṃ pācittikaṃ niṭṭhitaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammo uppādicca, dassanena bhātabbo dhammo uppajjato hitaṃ uppajjeyya. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandham atthi catuyo khandhe, paṭhavīkhandhe atthi catuyo khandhe. Dassanena bhātabbaṃ dhammo uppādicca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjato hitaṃ uppajjeyya. Dassanena bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammo uppādicca, dassanena bhātabbo ca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo ca dhammā uppajjanto hitaṃ uppajjeyya. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandham atthi catuyo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, paṭhavīkhandhe atthi catuyo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Bhavaneyya bhātabbaṃ dhammo uppādicca, bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjato hitaṃ uppajjeyya. Bhavaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandham atthi catuyo khandhe, paṭhavīkhandhe atthi catuyo khandhe. Bhavaneyya bhātabbaṃ dhammo uppādicca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjato hitaṃ uppajjeyya. Bhavaneyya bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātabbaṃ dhammo uppādicca, bhavaneyya bhātabbo ca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo ca dhammā uppajjanto hitaṃ uppajjeyya. Bhavaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandham atthi catuyo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, paṭhavīkhandhe atthi catuyo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca, neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjato hitaṃ uppajjeyya. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ ekaṃ khandham atthi catuyo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ, paṭhavīkhandhe atthi catuyo khandhe, cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vata chandogghāne. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ ekaṃ khandham atthi catuyo khandhe, ghatattā ca rūpaṃ, Dvegandhepati ca dvegandhe katattā ca rūpaṃ, gandhepati ca vatthu vatthupati ca gandhe, ekaṃ mahābhūtampati ca tayo mahābhūtā pa, dve mahābhūtepati ca dve mahābhūtā, mahābhūtepati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjetta hetupaccaye. Dassanena bhātabbe gandhe ca mahābhūte ca pati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhavaneyya, bhātabbañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjetta hetupaccaye. Bhavaneyya bhātabbe gandhe ca mahābhūte ca pati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetta ārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ ekaṃ gandhaṃ paṭicca tayo gandhe pa, dve gandhe pati ca dve gandhe. Bhavaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta ārammaṇapaccaye. Bhavaneyya bhātabbaṃ ekaṃ gandhaṃ paṭicca tayo gandhe pa, dve gandhe pati ca dve gandhe. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta ārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ekaṃ gandhaṃ paṭicca tayo gandhe pa, dve gandhe pati ca dve gandhe. Paṭisandhikkhaṇe neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ekaṃ gandhaṃ paṭicca tayo gandhe pa, dve gandhe pati ca dve gandhe, vatthuṃ pati ca gandhe. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetta adhipatapaccaye tāni. Bhavaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta adhipatapaccaye tāni. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta adhipatapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ ekaṃ gandhaṃ paṭicca tayo gandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa, dve gandhe pati ca dve gandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā pa, dve mahābhūte pati ca dve mahābhūtā, mahābhūte pati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta adhipatapaccaye. Dassanena bhātabbe gandhe ca mahābhūte ca pati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta adhipatapaccaye. Bhavaneyya bhātabbe gandhe ca mahābhūte ca pati ca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetta anantarapaccaye samanantarapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetta saccitapaccaye tāni. Bhavaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta saccitapaccaye tāni. Neva dassanena na bhavaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta saccitapaccaye pa. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca pa, bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ udarasamuṭṭhānaṃ saññāchattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ pa. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya bhātabbo dhammo uppajjetta saccitapaccaye. Dassanena bhātabbe khandhe ca mahabhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhāvaneyya bhātabbañca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjetvāssa cetapaccayā. Bhāvaneyya bhātabbe khandhe ca mahabhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetvā aññamaññapaccayā. Ekaṃ bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjetvāssa cetapaccayā. Ekaṃ neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjetvā aññamaññapaccayā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe pā dve khandhe paṭicca dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe vatthu ca pā dve khandhe paṭicca dve khandhe vatthu ca khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahabhūtaṃ paṭicca tayo mahabhūtā pā dve mahabhūte paṭicca dve mahabhūtā bahidaṃ ārasamuṭṭhānaṃ uttarasamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ pā dve mahabhūte paṭicca dve mahabhūtā. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetvā nissayapaccayā upanissayapaccayattāno paricchedapaccayattāno āsevanapaccaye kammapaccayā. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjetvā vipākapaccayā. Vipākaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā paṭisandhikkhaṇe pā khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahabhūtaṃ pā mahabhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ upātā rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetvā āhārapaccayā indriyapaccaye jhānapaccayā maggapaccaye sampayuttapaccaye vippayuttapaccaye atthipaccaye natthipaccaye vigatapaccaye avigatapaccaye. Hetau yena vā ārammaṇe tāno, devatā yena vā anantare tāno, samanantare tāno sacittena vā aññamaññe tāno nissayena vā upanissaye tāno paricchede tāno āsevane tāno kammena vā vipāke ekaṃ āhārena vā indriyena vā jhānena vā maggena vā sampayutte tāno vippayuttena vā atthiyena vā natthiye tāno vigate tāno vigatena vā anulomaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetvā na hetupaccaye vicikicchāsahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagatamohaṃ. Bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjetvā na hetupaccaye uddhaccasahagate khandhe paṭicca uddhaccasahagatamohaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbo dhammo uppajjetvā na hetupaccaye ahetukaṃ. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā dve khandhe paṭicca pā ahetukapaṭisandhikkhaṇe. Neva dassanena na bhāvaneyya bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe katattā ca rūpaṃ pā dve khandhe paṭicca dve khandhe pā khandhe paṭicca vatthu vatthuṃ paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtampati catuyo mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ, bahiddhaṅkhārasamuṭṭhānaṃ, uddhaṃsamuṭṭhānaṃ. Asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtampati catuyo mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo dhammo uppajjitanārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaṇīyo bhātabbaṃ dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo dhammo uppajjitanārammaṇapaccaye. Bhavaṇīyo bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbaṃ dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo dhammo uppajjitanārammaṇapaccaye. Neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbe khandhe paṭicca katattā rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ, bahiddhaṅkhārasamuṭṭhānaṃ, uddhaṃsamuṭṭhānaṃ, saññāsaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbañca dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo dhammo uppajjitanārammaṇapaccaye. Dassanena bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaṇīyo bhātabbañca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbañca dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo dhammo uppajjitanārammaṇapaccaye. Bhavaṇīyo bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dassanena bhātabbaṃ dhammampati ca dassanena bhātabbo dhammo uppajjitanādhipatapaccaye, nānantarapaccaye, nāsamanantarapaccaye, nāaññamaññapaccaye, nāupanissayapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ dhammampati ca dassanena bhātabbo dhammo uppajjitanāparicchedapaccaye. Arūpe dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhampati catuyo khandhe. Dassanena bhātabbaṃ dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo dhammo uppajjitanāparicchedapaccaye. Dassanena bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Bhavaṇīyo bhātabbaṃ dhammampati ca bhavaṇīyo bhātabbo. Arūpe bhavaṇīyo bhātabbaṃ ekaṃ khandhampati catuyo khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Bhavaṇīyo bhātabbaṃ dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo. Bhavaṇīyo bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbaṃ dhammampati ca neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbo dhammo uppajjitanāparicchedapaccaye. Arūpe neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbaṃ ekaṃ khandhampati catuyo khandhe, dve khandhe paṭicca dve khandhe. Neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe neva dassanena na bhavaṇīyo bhātabbaṃ ekaṃ khandhampati catuyo khandhe katattā ca rūpaṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhe katattā ca rūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthumpati ca khandhe. Ekaṃ mahābhūtampati catuyo mahābhūtā. Bahiddhaṅkhārasamuṭṭhānaṃ, uddhaṃsamuṭṭhānaṃ, saññāsaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ. Dassanena bhātabbañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo va. Dassanena bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ bhavaneyya, bhātabbañca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbañca dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjetvā na parivajjeta paccaye. Bhavaneyya, bhātabbe khandhe ca mahābhūte ca paṭiccacittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetvā na pacchajjeta paccaye nāsevanappaccaye. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetvā na kammapaccaye. Dassanena bhātabbe khandhe paṭicca dassanena bhātabbe cetanā. Bhavaneyya, bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjetvā na kammapaccaye. Bhavaneyya, bhātabbe khandhe paṭicca bhavaneyya, bhātabbe cetanā. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjetvā na kammapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbe khandhe paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbe cetanā. Bāhiraṃ harasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca dassanena bhātabbo dhammo uppajjetvā na vipākapaccaye. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjetvā na āhārapaccaye. Bāhiraṃ uta samuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ pana indriyapaccaye. Bāhiraṃ harasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va asaññasattānaṃ mahābhūte paṭicca rūpā jīvitindriyaṃ. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ dhammaṃ pana jenapaccaye. Pañca viññāṇasaṅkhātaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayो khandhe va dve khandhe va bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ pana maggapaccaye. Ahetavakaṃ neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ va hetavakapaṭisandhikkhaṇe va. Ekaṃ mahābhūtaṃ va bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ va. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbo dhammo uppajjetvā na sampayuttapaccaye. Dassanena bhātabbaṃ pana vippayuttapaccaye. Arūpe dassanena bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca va. Bhavaneyya, bhātabbaṃ pana vippayuttapaccaye. Arūpe bhavaneyya, bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ va. Neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ pana vippayuttapaccaye. Arūpe neva dassanena na bhavaneyya, bhātabbaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca va. Bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ uta samuṭṭhānaṃ saññasattānaṃ va. Dassanena bhātabbaṃ dhammaṃ paṭicca neva dassanena na bhavaneyya, pana natthipaccaye no vigatapaccaye. Na hetavake tvaṃ nārammaṇe pañca, na dvitiyake na vānanantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissare pañca, na parivajjete satta, na pacchajjete na vā nāsevanena vā, na kamme tvaṃ na vipāke na vā, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jene ekaṃ, na magge ekaṃ. Na saṃyutte pañca, na vippayutte taṇhā, no natthiyā pañca, no vigatiyā pañca paccanīyaṃ. Hetupaccayena ārammaṇe pañca, na adhipateyena vā, na anantare pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na paurojite satta, na pacchājitena vā, na sevanena vā, na kamme taṇhā, na vipākena vā, na saṃyutte pañca, na vippayutte taṇhā, no natthiyā pañca, no vigatiyā pañca anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇe taṇhā, anantare taṇhā, samanantare taṇhā, sacchete taṇhā, aññamaññe taṇhā, nissaye taṇhā, upanissaye taṇhā, paurojite taṇhā, sevane taṇhā, kamme taṇhā, vipāke ekaṃ, āhāre taṇhā, indriye taṇhā, chine taṇhā, magge dve, saṃyutte taṇhā, vippayutte taṇhā, atthiyā taṇhā, natthiyā taṇhā, vigate taṇhā, avigate taṇhā. Paccanīyānulomaṃ paṭicca vero. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเจ้า เจริญพร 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 สาธุ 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 พระเจ้า เจริญพร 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 สาธุ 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 พระเจ้า เจริญพร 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 สาธุ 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 สาธุ